Mistor Mohibullah hoóde híbar ze fathi ó asé, híbar ze ham ekkán asé, híbaye de asé koumor neta boni, koumor ham gorédde éçe bútore. Abdur Rohim hoóde íte de asé, ARSAr mazé asé buli hone hoó, híba ARSAr Mastor Mohibullar báiye yián bodnami gorér ká? Duniyar muntu kiyólla hosúr bon boner? Abdur Rohim hoóde íte ARSA né ki? Íte hoóde de Mastor Mohibullar fathi. Ítarar gurúfor mazé ham goré. Mastor Mohibullaré maincé de asé beci sá ki goré, yían mazé sópot goré. Íbar lamta hodún asé de, íbare sópot goillé ítara ín azi zagói éçe bútore. Azi gile íbar bútore yar age ítara de asé kereng hala óilde asé, éçe matamati gengena óilde asé. Gengena ín loiyóre hone duror mazé fúrai giyé goi. Gengena ín loiyóre íbar fathi íbare maijjé falla añár kéyalor mazé en lager. Buijjó né? Éilla ami kiyá lager. Báñgori eçé ARSAr baza kiyólla dódde. ARSAr mazé añí 100%or mazé 100% ói faijjum de. ARSAr mazé de asé ehón manúic mari félaibolla luma order nái. Yahá tok ke lorai lorai óre manúic háitte de, manúic maijjé de, endilla uddúa eges gurúfor maincóre ARSAye dóri loi de 3 mac rakíyore kessú nogorí hédayot diyóre endilla maincóre eri diyé de asé de ARSAye manúic maijjé de nái, ehón uggúa manúic mari diyó nái ítara. Kiyólla na ARSAr bonnai gorór, maincór demak kiyólla hóraf gorór, baade moroiya mori giyé goi, maroiya mariyóre giyé goi. ARSAye kemor bútore 20 atiyar loiyóre 20 zon manúic eçe ARSA kemor bútore éilla gorí duñri fare né ki? Toi endilla hotá ín nohón sá, nize bade beci sisai goríyore gorón sá. Zar fathíye taré mari fare de, ar zone mari no fare, endilla zar fathíye taré maijjé de, añáttu en lager halot. Añí beci hóbor sair eçe háilla bati. Buijjó né? Endilla ham ín de asé, endilla hotá yó nohoiyó mon zakká, hotá ín añí ziín eçe sisai gorí lot fair, añí hoiddin beggún hók hotá hoiddé, ekkáno misá hotá no. Buijjó né?